La Pilar sóc la teva jo del futur. Continua amb les matemàtiques i llegint compulsivament, perquè ho necessitaràs per la teva recerca futura amb intel·ligència artificial. Encara que, és cert, en el teu present això encara és ciència-ficció. Sabes, Maite, me encanta que seas capaz de dedicar tanto tiempo a las cosas que te gustan. La perseverancia, cuando hagas ciencia, verás que es fundamental. عم نعيش بوقت العالم صار عم يتقدم فيه كتير بسرعة بسبب التطور العلمي. فما تكوني متفرجة، كوني جزء فعال من هالتطور. Κάθε μορφή γνώσης έχει την ομορφιά της. Διάλεξε αυτό που σε ικανοποιεί εσένα περισσότερο και κάτω καλά. La ciencia es lo que te hace partícipe de mejorar la vida de las personas. Gioca, sbaglia, smonta, rimonta, perché la scienza è questo: curiosità, gioco e fantasia.